Ile sofa manu malo Yesu Keriso Nazareta. Ile ne ya no taua e fata no fatu ai pa ia manu tanto au fa fonga ia po lanto fo i masani le tuli lo ino tanto proclame ia su santa i luo masina le pula ua o mai le fo ia sa le nganta o le proclame lo no luo le fo masina ia ai o sa fai fo yo le aso sa fai o le fo i tu sang ia moria le nganga fa tai le tua ia o lona lofa ia te tanto lana pui ngam lana leo ia wa tofu lava tangata mrono fai vai tawatia i so se vai ia ai o lo tato ngalu malava i lunga o lo fia au tanto matai sili lang ne lava no taua e fata lo fatua ia te malo lava so i fo mau malo le langi malo fo ile au ona malo le tua ile tua mano finangalo so staff o lo fa peona e fa fonga mai ai ia fata fatu se ke ei nei mai Wellington ia te malava ile ne fiafi ia ai o le nei lai tula ia o le atu inatu tato amatanga fo tato proclame ile sunga ile o ia Ulale ia na te faia se talo ia wala mtaino tato proclame tato we from Matstalo wa mato mori mawina lo lei mo lo Fuimaono tama mato felo ai fo ima lo tunu lunga te au le ea ono nei proclame mato fo 𝚟𝚑𝚎𝚘𝚎 o se ngā luenga e whaifua pe ale fatasi mai o e ngā Paia. Ba la ua tuai ngā Paia i lau whaaunga ia te mātou le au whai ngā luenga. E sili fo i lau whaaunga i lanto unga o le amaua le taimi whaalongolongo ai nei proclame. A vea lau upu le atua o se upu e toi whanguailo mātou o le whaatutua ia te oe. A o se whaia foi o se filfilinga. E mea i o Yesu Keriso e whai mali i mwhaola. O whangia foi la wauna li ali ia mai. Ia wa foi le intini ei no nia au umnanga ia au whamunianga lo mātou utua. Whaumai oi, whaumunia mai oi. E foi ia te oe le vi ingono o Yesu. Amene ma amene. Alo. Au va tai no sunga le o. Role, se tua atu ta sanga mo dia le fiafi. E fa tano fa te foi lo sunga li. Alo fa malanga mo dia wa. Sa le au mai foi e tanto au fa fonga ia le sunga le. Au nei. Ia ona sai ai foi tu no foi wa ia nisi foi fonga fa le ai. Hallelujah. Ia le wa pule ro fa le tu te diu mai foi nga malanga mo dia. Malo so malo. Atalo fat foi lo sunga lia malo foi tato na vino fai ya vi ele ali telton foi sa ma se fa munia foi lo fa no molongo ya e ma longa e pele vi inga le tu ai malo anga lue o no le tu malo na malo malo foi ba ai foi me sai sa mo ya vi ya le e postar sa na sunga le fia tu ese mai na no ma ko sa ya ese tato walo tato hallelujah malo muito foi lo Fono ia Meaalofa tai ia o te tono le ua mai atulanga fo o tato proclame pe ona masani ai na fo i lua Yesu ia sa tato tatala no ai i fu o le nganga Paia ia po le fruit of Holy Spirit ia le nei la fia ia le o tato sabe vali mai tulanga o Meaalofa le nganga Paia ia le nei vai tau fo yo o tau fai look forward tangata po le Meaalofa le amo. O le se Meaalofa le afai Meaalofa fo i tina to bit. Ia po le whanau fo i. Ia mai tanto uma o fai Meaalofa i le tasi. Ia o le se tanto Meaalofa le amo. Ari mo. Wa le wo ka ki se Meaalofa le la. Te le Meaalofa le i so mo. Tele Meaalofa le sing on. Meaalofa tai. Ia o lela tato sabe vale tu le nei fia fo matato proclame I Meaalofa ale ngana Paia. O me o fa Meaalofa ina ye tantonu ya te ia. O ye au ona ya te ia. Ia o fa Meaalofa ina tanto o fa o lo ina sisi fo ngana. O fa o lo ina tanto le ngana Paia. Ia tato te au ona le ngata e fa mafan fana ila na kalesia fa malusia ila na kalesia ai mese tangata lava ia totas e fa malusia ila na unanga ideli ia ole te minela la tato tu sfaitau ole momoko nito sfuma le lua ia fa upo fa anga ia tu le sfuma tas
ia a o le faitauina le tatou tusi ia pe ia ona silafia ia ia isi Meaalofa tele Meaalofa se le nga pa ia salo pe fia lo futas ia isi Meaalofa inisi fo fa momonga ale apostolo ia mai la tolo o mai ia ala tatou o lava Meaalofa i tono le tatou tusi faitau le ne fia tatou te tala noa ia ne fia i la suga Fuimaono si faitau le tatou tusi ia o le momoko ni tolu ta pesful malua o la faitau fai po fa e fa na te le fai pesful matasi ia fa manuele tu faitau na la nafio Paia fai po fa e matalasi Meaalofa ai tasi lava le nganga ia e matalasi fo I faiva ai tasi lava le ia e matalasi fo I mea mamana ai tasi lava le atua o le na matuanga lua I mea o mai tangata o malava ua foi na taitasi tangata le faalinga o le anganga e ngai a wawa foi na mai I le tasi le upo le poto e le anganga e le tasi le upo le mana malama e tusa ma le anganga e tasi e le tasi o le tau fitonu e le anganga e tasi e le tasi o Meaalofa e faamano loai mai e le anganga e tasi e le tasi na te faia vavenga e le tasi o le perfeta e le tasi o le suenga o anganga e le tasi o ngangana ese e le tasi o le whaamatalanga o ngangana e matuanga lue fo'i nā mea uma e lea lava nganga e tasi o loo tufa I tangata I taitasi ma lana mea pe o na fina ngalo iai o ia whaamanuele atua le whaitauina lana whio Malo le sunga va tai mo faitau no tatou tus pa ia le fiafi mo tatou faitau ia ole pe ona tala no atu tai mo sola ia le o mai ia fu le ngang pa ia sa tatou sai ili mo tatou va ia po le asia ngao fu te tasi lo tatou ola ona ile ia te tonu la ia na ua mau tau fie fo I tatou ia mo fo se mea nga ia e te tonu fo ia mau se fo I tatou I fam talai no vai na te taso la fionga pa ia le tua ia ale ala se me o tuina le tua I tonu fo ia te mantou e mo modi atu ia ole vai nga lava na au ia tatou por kalame ai ole tatou sabe vali atu la ile upo le poto tatou te tala no ia le fiafi ia lau sunga ulale me se fo lau sunga Fuimaono e face finger tana mo I ngona ia le upo le poto ia por the word the gift of wisdom ia ai faftai le tu on side ili por the tonu lo na fina o le tonu ai pe o lisi le mata ia le va o le to lua le o le poto male upo le malama pe ia tau e kau fila ka ia vai e finger kana ku uso mai se senga ia ai te tonu le mo mo fo se lo fa so ia se sai dinga fo ia tatu te tu fa ia ne fiafi ai pe o la vaia fa o ina o le upo le poto o le memo mo le poto mai le tua nice o le memo mua le tu le matai ai langa tele poto e mafai ona mau le langi nei e tele poto e mafai ona o ina I tono fale a onga ma mal malama tele poto e mafai ona o ina tu le upo le si tangata nga le si onga e loa ile by experience ai o le poto le fia tuli loa ye le tatou tala le nei fiafi o le poto au tu mai sa o ele tua nice o le poto le o au mai tonu ele tua ye o tu sai malona fina ngalo ele mau manatu o mafo tangata le poto le o ile tu si le ale mo ko nito mo ko nito mta pe lua fa mo le a lo su si tatou mata ye le fiafi o nau te au mai ai na le fa winga ina ele apostolo o le poto lela au tau mo fai tau atu fai pule fitu anga I fai posuma tas ai pe tai ma tu tau talatu I le poto le tua I le upu lilo sana tia nice na tofia I le tua na mua lava ina ia tatou manuia ai o le mea na le iloa e se li I tasi o le nei lalo langi a wa ana la tou iloa po ua la tou le fa sa toroina le li e ona le manuia ai pe ona tusia o mea ele I vai mata ele I langona fo I talinga ele I o fo I le loto
o se tangata o mea ia ua saunia i le atua mo i latou o ia lofa ia te ia. A ua whaaria mai ia mea i le atua ia te matou e lona nganga a wae suasua ifo le nganga i mea uma o mea loto fo ia le atua. Po oi fo i se tangata ua i loa mea le atua ua na o le nganga o po oi fo i se tangata ua i loa mea le tangata ua na o le nganga o tangata o loo i tutonu ia te ia. E whapea fo i ona le loa i se tasi mea le atua ua na o le nganga o le atua. Ai le Jakopo fo i mo mta pu a fo pu lima o lo fa pe mai a fai o le se poto i so auto i na o le tuia i le tua o le fo i te mai tangata uma male le to e tau ua no inga lai pe ona o vatu le fa te inga o poto lava ia le o lo tala no ia le upo poto e ia tangata e fa mea lo faina e to pito lava ia o le upo poto e au mai la ngona e au mai manatu ta tau male taimi sa o le lei, lo iai sa o le tonga, lo iai le file mu, o le atotoa. Aisha, langa o lo tu iai le tu po. O sa le na fa so mo mo la sunga i le. Amen. Bi ia le ali. Pe au ngolale, me se foi le sunga i le. Supa. Sunga la o ia, Fuimaono. O me se lua. Ato pono i ngā kako, ko fai e fo. Nea fiaf. Manai mtalanga le. Upol mana malama. Upol poto, which is a word of wisdom, gift of word of wisdom. It's a way because bene it's a way is el upol mana malama is el upol poto. I have I upol mana malama. It's now, now and then I have I upol poto. It's how. It will upol how. I have I pe sefa o tangata whaatumuina rupo poto ai tawita o tangata whaatumuina poto tupo solmona whaatumuina poto e vava ai la na au mai te lo fesile o tangata mea na poloka ele va ai o tangata ma pefa pena po fesili na fia mala malama ai tangata o upo poto tu so e whaamatale e tangata se mea e mawhai o na sosoani ai i le tangata it's a how process so it's all the wisdom na e mai le tuana te mai le tua i tangata le upu i le ia mawhai o na sosoani i se whaafita auli po se mea o lo tupu te tonu pa peon tātou loto tono le kālesia e mai ai le tua le upu poto i le tangata na te mawhai o na sosoani pe fai foi una sosoani a wale fa fita o le tupu tono le kālesia le ngata fo le tono ainga po le vau tangata but the word of wisdom is it always comes with the word of how na fo le te ai la I pena e va tatu va ai tala ia Josefa ia mata vita o le upuana na tu mai aina a mai ele tulu por poto o fa pena faide fa pena e ngai yoi fa pena e ne fai el mele tu so dala tatu de va ele le a mai ele tu o le upuna te mafai ona so soani i le tangata po tonu le kalesia il te lava lea to say it helps the word of wisdom it gives it helps the church of the situation ia po se me foi o lo fe ngai tangata o lo mana me se so so lo ia o lo ona va ai Malo. word of wisdom So Ulale le so tatu Malo fa so male volta tu ta punia fia. Se eu wala I titia I tua I le winga o le foilea o le Meaalofa. Ona o le ainga tua e mafua mai ai le alofa. that's right Mafua foilea na fai Meaalofa mai ai. I fai ngā Meaalofa ia I vaenga I o afo ia. O fua o le anga o io Meaalofa le nganga Paia ia piona 𝚗𝚗𝚎𝚑𝚑 elena o le iva Meaalofa that's right ale nganga Paia o lo 𝚗𝚗𝚎𝚑𝚑 tus Paia. Pe ona o vina I tonu a onga tus Paia is a 21 gift of the Holy Spirit. O le sila vaenga lea. O le vaenga mua e in ba mai le ainga tua I Meaalofa. that's right O le vaenga mua ana amata I le tama. E te moa I o le Ioane tolu fe pasuma le ono. A wa ufa pia lava o na alofa mai o le atua I le lanolangi. O na fo ina mai le o lo na tali. O lo na fina ngalo awali fano se tas.
Ai maua uma le ola e whaavavau, o le amatanga le o le amainga o le alofa. O no o mai loli le vaenga le alo. O le po Iesu Keriso, e te maua i o le ngaluenga i lima. Whai upo e tolsu ma lua, ia ma le efeso le wha. Whai upo e valu e o le suma le ono. Ma le efeso e lima, whai upo e suma lima. Le amai e ia me alo whai, e Paulo le ekalesia i efeso. O le apostolo, o le perfeta, o le whai evangelia, o le leo leo mamoe, ia ma le teacher po le awa. O le vaenga fo ia e lima e include i kongo o me alofa ia le anganga po ia. Ai o le mafua angana mai ia. Whamai ina ia faa ato o toa ina aile au po ia. La tau te whaia aile ngā luenga au auna. So le ala e ta ua la me alofa ia o me alofa ina wafio Yesu i le langi ascension gift. Le ala ia le lima lea. O nao o mai foi lea o le nganga pa ia. Na sau foi le nganga pa ia ma me alofa. E iei le tala wha atusa o loi tua le tus pa ia. Tala foi lea ina ua a wina e aper amola na au na e alu. E alu e su e maisea ba a isa ako. O le ata o le au na o le ata le o le nganga pa ia. A le ata o Rebecca, o le ata le o le ekalesia, le anga o mea lofa ia le anga pa ia. Na mai I members or believers. O tangata wala tu talia Yesu Keriso e whai maali I mawhaola. O mea lofa la ia na mai. You know, o whai loa ile au na apero amo maliteini. Na ave ia ile mama aulo. Le asua aulo. Na ave ia ile mea lofa I tamaitai o Rebecca. Toi o fo o ile ainga I nawa uma. Toi ave fo I aini mea lofa. Whapena umale ngang pa ia taimil nei. Na sauma na mea lofa ina ia wha a upenga ina le tangata believers. Wai tauna fisili o ina te maua mea lofa. O le tangata talitonu wana talia Yesu Keriso e whai maali I mawhaola. Lea lai a mai ai mea lofa ia pe ona utaua. O le tātou leo o a lufu tasi, a tātou wo e tusa mre tātou tusi whaitau ni e fia peiva. Pea lai te maua I mua moko nito spulua me mua moi o le. So maritas, a le a mainga fo I o mea lofa. Lua sunga le li a o na bai ina I bai ngai tonu. Mua gift of revelation. O mea lofa tau whaalinga. Le lai maua ile upole poto, upole malama marsu enga o nganga. O le mea lofa lea na mai o tātou mawhauwhau. E te loa o rua. Nga leo whaafonga foi. E iei vaenga e fito Yesu na tafe mai eile toto. E iei lo na tāua. Ma taulia foi na wanga sala tangata. O na nofo leo le toa sa. I o tātou lunga. Le whai mai foi. O le wana I loa le alo. Wana ia te ia leola. O le na te le I loa le alo. E lo no fala le toa sa, a le afio mai leo Yesu Keriso. Fa mai le tala tuspa ia I oi 𝚘𝚑𝚎𝚘𝚢. Na fu toto le ali aisea. O lo na mafo fau. Ye mo meu ala toto. Na pa se I tulong. O na tafe toto lea. Aisea. E na ia mamau tato mafo fau. The believers. Ia mamau la tau mafo fau. Lo na lua. Na tu le pale tui lo nao. Tafe mai ele toto ina ia. Mamau tato ulu tu le to tato mafo fau. O le winga o le tolu mua le mo tato mafo fau. Le pena ele o pol poto. O pol malama ma le suenga o anganga. Mafu aisea. Mafu angale na tafe mai le toto I le mua ulo Yesu ma le ulo Yesu ina ia. Mamau tato mafo. E maua la le upol poto. O le mea lofa le ani nganga pa ia te oe. E whao ngā ina I o tato mafo whao. Ula unga I lano. A vea I tato makerisiano oi I whanga. A vea I tato makerisiano ata mai. E mafua mai e mafua mai o tato mafo. Ai foi sa o le fili taimi nei. E a teka o tato mafo whao. Langa o mafua anga leo le mai o le poto.
ia tātou maua le finangalo. Ia tātou malama le finangalo ma le plana le atua. O mai whawhitau wa e maua le poto, upo le poto, e ke solving ai problems. Nice. Tele ia mo mio porkalami le faisa mo kau salva le problems so fast. O le sawa ino tina matamaita. If you ai e maua le poto le o le Meaalofa le nganga Paia. Na e lo le o na solve le problem. Whawhitau. To tono ainga, to tono le kalesia, ai ta talo i le nganga Paia. O Meaalofa fo, so stangata wana talitono, ma whātua ia Yesu Keriso. O le upula o le poto, ia tātou malama i le finangalo, ma fuafuanga a le atua, e whaailoa mai iaia i tātou au wala, e solve ai pe pe solve ai problems. E te maua i oi le mua le tupu e tolu fai pasuma le ono e o lufu ban. Mātai o e lua fai upo e lua sifuru. Luka e lufu lua fai upo sifuru e suma lua. Ioane e lua fai upo e lufu lua e lufu fa. Ia ioane e fa fai upo suma le ono suma le iwa. O le ngā luenga e lufu ono fai upo suma le ono. Ia mare ngā luenga e lufu fitu fai upo e lufu tasi lufu lua. Mare mua kon nito mta upo e lima. Tango e fai sawai. No na e maua le o le poto lea pelan fata ua. O le poto e mama. O le poto lea. Ina ia tātou lo hai mamana malam. O na tātou loa whawhitau. Le awha mai paulo ia kon nito. A wana o tātou wā lea ia sa tani mana tong piti. A ia tātou maua le poto lea o le upo le poto o le Meaalofa. Ale nganga pa ia I so se tangata telitonu. Ai se le ngol sawa le fili le sa ele tau ke fa ia inga umar fili ele nanga malos ai a fa tatu talo ina nganga pa ia ina ia tatu maua le upor poto e ma fa ia ona fo ia fa fitau langa le tatu te ia le olanga fa fitau amen. Ai tatu stalo ile abele mta upunia fia o Meaalofa le nganga Paia. Te talo ile le nganga Paia te mawaina e so swani lo vai mato vai. Fa tali ile fio mai fa alu Yesu Keriso. To te tale lo. Be ile ia a be o tangata malos. Mo ia mo lona ma. Ia se so swani le sai bertanto. Tanto fa so mana ia le what tala foi tu langa o tato tau po me foi ia le wa to ia ili mai le foi ia le amatanga mai ngol Meaalofa le tua ia na mo foi Meaalofa ia te tato ela le ia Yesu Keriso lo na lo totes o le upu foi poto le na pe na fa fonga ia le tu sila mo mo ni tum tau pe lo foi mai upu le ia o ina stangata amen lo no wina le lo tangata me o ato tala ia te ia o sauta le tau ile ia ma fa fitau o le upu lilo sanatia o mea ele va ia mata tatu tele I lor ngal wenga le ngang pa ia tatu tele I lor me le afai o me o le se fa mo tanga tolo tu po fa fitau di po le al me le afai anga ngana mai tanga tolo ia le Meaalofa le upu poto pa le ni le ma le solving o fa fitau o le upu sanatia le me le lor tanga ta o le ele yo ofo I se loto tanga ta pe on fa yetu Oila se wai lo mel tangata wana o le nganga tangata ngaka kaya lenga ke malama mele tono lono loto o melilo ya na fa pe me fa yunga fa puna e fa pe fo yo na le lo e se tasi mea le tua wana o le tua lo na winga la fa mtalanga pe ona ye fo ye fa sol ne fa o le upol poto o ma fa yo na o fa ina o se tu o lalo tu sao ma o se ti mai le nganga o le tua e mawhai ona tu sao mai stangata ua ia fina ngalo iai na te whaaleo ina I taime mo o miai e le ngata au mai iai le file mo ai mai se la ngona I fo I sao tonga o tangata uma ona o loo tu sao mai le nganga o le tua ma le whai unga o vaenga lea tatu te leo atu leisi vaenga o Meaalofa le isa Yesu tasi fa pelua o le iei upu fa pea fio mai ia ante ia le nganga o Yehova o le nganga o le poto ma le mafau o le nganga o le whatonunga male malosi o le nganga o le malamalama male matau ia Yehova amen ma na ia o le malamalama le
e fu ato toe pe ona fa so mai le sunga da o nei ia sunga ya o nei matato stufa ia ia se atoanga fo na o se matou ia i loa i le upol poto ia ua mawhai na wa e mawhai na tato i loa le upol poto ai fa fefea no iu na whaunga That's right. a wai fo i la tau te maua ina Oh. ia le la usau no le sunga vo ia ulale nefia o e tali tonu whaatua tua i le tua o i la tuna au mai i Meaalofa le Amen. Amen. ia e isi si whapopo e tato te lia tu ilisi Tato o vanga luna lua. ona lua ia o le upo o le malamalama o le upo o le malamalama ia e mawhai ona whaamtalaina o le Meaalofa le ua tuina i tangata e mawhai ai ona ia si la fia le fina ngalo tu sao mai o le atua e mawhai ona o mawhau ai se upo e tautala whea ngai na o mawhau le perfeta le o 𝚘𝚑𝚎𝚑 o mawhau le perfeta le o 𝚘𝚑𝚎 e ui o i o le perfeta e tala no i me wha perfeta ai o taimi na vatu ai le mana o ngā o le whia malolo ina o ai fune o naman o i nana tala no ai ia e 𝚘𝚑𝚎 i le tūlanga wha upo le malamalama That's right. na au mai e 𝚘𝚑𝚎 le Meaalofa lea ta tala mai le Meaalofa lea o le upo le malamalama la le winga o tangata lena te iloa le ngaluenga le tua le la whai a taimi le le la no whai tua ia e 𝚘𝚑𝚎 wha pei o le taimi whai mai e alo e tofu wha fitu le vaitaf ia e uia sa complain ia le tai au lea ai na whai a ana le whai ia e tai tonunga e That's right. o le upo le malamalama o le upo lawa tu sao lawa tala noa sao mai tangata i le mea o le a whai e le atua i le taimi a lea e iei leisi tangata ua wha Meaalofa ina ma whai o tala noa mai wha pia mai e iei li tangata lea o lo whalonglongo mai o lo ti ngālongo lona whatawhata o lea o le a wha malo lo e le atua lo mai le whiawhin nei o upu na le malamalama o lea e malamalama i le mea le tala noa mai le atua a wha pe fo i lai te aru i fo mai e vai lo ngase ngase e ma whai o na wha upuina la e upula le malamalama i mea o tino nei whai o ne alu i fo mai wha pe mai fo mai o lo ngase ngase lea o le whala au le whetau i le ma lo ngase ngase o la o tala no sao mai a i le taimi le te alua tuai ma le tuai ngā mai le te mawai ia pe o sao le na ta wha mtata fo i le o so ia i loa lau sunga fo i le Aleluia. Aleluia. ia so si fia ma se fo i sunga i le Fuimaono tau. sunga ia Fuimaono Manai le whaasoa le fia tu sa le ia maua ma le uso ia Fono o le upo le malamalama pe le vai pe tato vai le uso ia kitiona ana mai sa ai le tu ia kitiona le ia le upu le ia mawhaiona whaunga ina ia tawa it was a word which is given to him, a word of knowledge it was given to him a tato vai fo le ia pe ona e saunoa e mai ai le atua le upu i tangata e winga i se si tangata o le upo foi a mai o le upo e 𝚘𝚎𝚎𝚎 ai 𝚘𝚎𝚎𝚎 tangata 𝚘𝚎𝚎𝚎 e foi e kalesi ele a mai se upo e tu ai lalo se tangata po se upo vola le tau whaafewhea o le upo word of knowledge o le upo e tu sao mai lava le tu ele ia lu i ai ma 𝚘𝚎𝚎𝚎 ile e kalesi mana ia pe ona e whai mai ia te me tau tala sa mai e tau hale o lupo le atua alu atu le upu tau le leia le loto tangata lei lo lea tangata o lo tala no mai le atua ia te ia mana ia lo whaasoa au te roi whapena o male le sao le nganga Paia a open low channel le nganga Paia o le ai a whapelu te mafuta ma le nganga Paia e ia te mi te ia whamele nganga Paia ia te oia uso le mana o mie sunga ia Ulale se me ai te loa e mai po mai no le nganga e te whai ia loa it's a word of knowledge loa mai and you acknowledge the prophecy e whai ia loa i le ngā whaangai ia loa mana ia le whaasoa mana ia o i tātou te loa i te loa le ia le ngai ioi mai le ngamba a whai leo ia te oe
Afai elo ia to le ngang pete lu tatu te le mafuta fo male ngang pai e to ia fe la ngona leo ele te fiu to fa ngona leo le ngang pole pe fa pena tala no me to te le la ngona wa ele ese mafuta mele ta wele mafuta mele fa me o te mele wane tali e Yesu na fa manai nai pena fa mai de so ulani na fa o pe ngai nai o ele tua I Meaalofa ia o Meaalofa o pe ngai no ia fa ona e so soani I le tau ino le tau o pe on tato va longolongo tato va vai e lua tau ala e tau o lo tau mai le fila laulangi o lo tau mai tato la o Cristiano o lo finau la tamaia o lo finau ina ia au maia ina ia fa pena tuli loa nganga ia tuli loa I tato ina ia fa to ina loina tato fa lai fa o pena ina I tato fa o pena ina upo poto o le upo malama pe on tato I loa o le mafuta male nganga pa ia a lava le tato mafutanga e tau no mai ale nganga pa ia e sa o mele talo no mai o isi tanga tu o kam fai kau fa fosi le mea ele o kala wo mai le nganga a lua fosi mai le nganga e pe e stemi tato tata no e foi isi me alo le so le so e go nganga ya vi ele tu Malo faso e o no ta wole amtanga o vaenga ia o Meaalofa ia I vale ngana pa ia vai ina I vaenga e tonu pe lano ta o Meaalofa falinga gift of revelation le te mawai le upo le poto o le upo le mana malama o le supernatural falinga o le mana malama fale atua po o le mala malama I le mafaufau po o le finangalo po fuafuanga fale atua ma fuafuanga aisi sa le mafai ona I loa le tangata e te mata I o le kenese mua fa mua e o le kenese lua fa poe kenese lua e o le fa poe lufu lima ile amatanga na faia I le atua le lalulangi na faia I le upu o le mana malama ele iloa sis na le atua o le na upu o le mana malama na whaatau nu le folanga po le fofoanga e te maua voi o le mua Samuelu e tolu fa pe fito e lima sulima ele mana malama ia Samuelu le upu o le mana malama I le ba o ia ma le atua ina ua fetalai mai le atua e Samuel ai mo Samuel walu ya Eli na ngele I mana malama ai na ua mana malama e ala le soani e Eli a fetalai mai le atua ona e tali le iai o au le nei e o foli te mina o ia Elisaia ma tamaitia onga tuspa ia leo perfecta ai te ua ngau le awole o le te tulo onga pa ule ele I mana malama ia Elisaia po fe tonu le pa uai ono le tangata o le perfecta o lo ia te ia le Meaalofa o le upo le mana malama na ia I lo le ia le vaenga o le vai e tongi ia le la au ango sese o tato ia tongi so se mea ai a fai te maua mataulia o le Meaalofa lea o meo faalinga o le Meaalofa I o tato mafaufau e sau foi le fili e focus I o tato mafaufau ina ia destroy e o tato mafaufau ai mai ele nganga pa ia Meaalofa ia tolu I lalo Meaalofa faalinga o Meaalofa I o tato mafaufau ia tato maua le upo le poto ia tato maua le upo le malama ma le suenga o nganga ina ia a vea o se Meaalofa I o tatou mafaufau. A wane ia vea o tatou mafaufau ma me nofo ali ti Apollo te tulu. A ia nofo ai le nganga pa ia e le ngati ina tatou malamalama I mea lilo le nganga pa ia. Tatou malamalama I le nganga pa ia malana fetalai mai malana musunga o le tāua leo Meaalofa le nganga pa ia fa Meaalofa ina ai the believers. Ai sea a wale fina ngalo le atua.
ai mai se le taua whaleanganga le whai. That's right. Ia tātou manu malo. Le lawa mai, o le upo le malama, ia e maua. If so swani lau au nanga, malau au nanga. If so swani lau whaatalitadinga, malau whaatalitadinga. Langa o le sauti Apollo. That's right. O le sauti Apollo. Aia, vea la Meaalofa ia. E te maua o le peilano tā ua, mo muole, ke nese le na whai atu, mo sango le tolu, pe fito e sulima. Lua le tupu e ono, pe bandu e sulua, o le ngā luenga e iwa, pe sutasi o sulua. O le mātei o suluono, pe suluono. O le Ioane mua, pe mua o le tolu. Ngā luenga e lima, pe tolu e wha. Ngā luenga e lufu tasi, pe sumaltasi. E manifesto le tolu. Fai tau iai, le malama ile. Ngai sili whale oi. Ia le o maua o pol mama. Amen. Amen. A vea o se gift. That's A right. vea o se Meaalofa mo oi. So ni ai lau o unanga. Ia mani mātou foi. Sa mali atu le atu monono malo. Hallelujah. Whaftaila usunga. O le Meaalofa leo se tasi fo leo Meaalofa dilo. E whakitantele na tātou iloa o lau ia te tātou Meaalofa. Ai e taimi tātou te ngangana mai ai se mea ele I mafofowina o tātou. That's right. Ai tau mai e fit le leia ma le mele tupu. A vei o le winga na lau tala ai e taimi o tātou e whatua tō umai le tua tātou te saili. Tātou o lela tala no I tino nei maona lagona. Amen. E ele taimi tātou te e fa taimi e tātou te whanongo longo ai. Tātou te nangona ai le mea lafe mele ngang paia. Ola, wa e man malamba tala le ngang paia lafe me choi. Amen. Amen. That's right. Sa tupu ya. Yeah. Au whalongo le ngang paia tanoa. Sa ili fuafuanga matai na sifi o kilani whai watau sangani. Au whalongo le ngang paia o whai mai tau. Cancel your plan. No. Put your plan on hold. Na o whalongo ye. Na o whai voi lo tolua. Tele me whamela ngā whai e tau leo tatono ma o tango whai. Amen. Sa o text I lo tolua te mina na tupu o mele. Te mina o langona I nai pai le tala le ngā pai e. Put your plan on hold. E winga leo lau tala. E te milea te tato. Tato sa ili le tua. That's right. Langa o Meaalofa le ele o komiki. Ele o komiki I Meaalofa. Ele va peka o ka whau o maua I Meaalofa. Te te sa ili le tua. E whafonga mai le tua le tala. Taimi ana na o whalongo tai au lai whaila o ngā ruenga. Lai whaia whalao au te whai whalao. Mili ale French sticks kama umi foi. O whalongo atu. O lai e pai mai o le tala noa le tangata le whamea te put your plan on hold. Amen. Ya, Amen. o mea lau atu. Text lo o tōrua. Taimi ale o text lo o tōrua. Text lo o tōrua whai atu. O leo au mai le nganga, whamea le nganga e te. Put our plan on hold. Ya, ina ne umi tala ne fiafi. Ya leo fate ia mātou me o whai le atua tono mātou ai. I le I mafofowina tangata le au le mātou ai. Aisa, o fita ngalo le atua. O me fo lale ana o fiafia le process le na whai tono se o mātou ai. Langa le mua mai le atua tono le atua. O amata mea le atua. Amen. Pe amale dua vai yeso o uma na e for my pause and look if it is God's will. Message lona dua na le winga na lau tala. Ia tātou sa ili po le tonu fina ngalo le tua mo tātou. Tātou whalongo le au ngale o malama. Malama fina ngalo le tua. Ia o se tala e whalau tele ai tātou. Tātou noanga nefiafi. Ile o se mea whatata noi o tātou mawhawhau langa e tātou we have to. Malama ile upu le whamele tua e te tātou. Ia pole upu fwoi la au mai le tua tala noi e tangata. E te malama I whingalo le tua la whamai tala noi e te. Ia, via lele o se
Mai ngana le ne foi na foi Meaalofa ia tatu sa ili ole wala tatu te mo ai tatu sa ili le tua sa ili no nanga pa ia le sia Meaalofa la tatu te e me tau fi tonu le nganga tas esa le foi puna iva e le tasi le tau fi tonu e le nganga tasi ia ole sina Meaalofa fai es finga down ono ole esol fa upu ngai ko inga ho yo ole ile ulale fa sa wa kuspa ese fa le fa sa mo na fa sa mo ina menga na to ina sala to fa sa mo ina le fio pa ya le tu I tu tono se tato vo I sia tato ngana ese fo upu na ola o mai fo fa petani ole ta tonu le nganga tasi ya fe mele le tu si palang another faith by the same spirit ole nganga ole le nganga ole fa totua ole Meaalofa le ole fa totua ala suka le Samuel suka fuita ya pe ole haleluya Manai le fai poi fa ma le lima ma le ono ngai ta o mai ai matalasi Meaalofa e tasi lava le nganga ia sa we lo e matalasi fai ai tasi le li le o ta o mai le nganga ta o mai le li ai toi fa me lo le a fa me lo le matalasi me mamana ai tasi lava le tua ia lo ta o mai ia tele Meaalofa ai tasi lava le tua ia pela tato va ai ile fai po iva le sa we lo e tasi le tau fi tonu ai tasi lava ai le ile nganga ai tasi o le tau fi tonu ia pe il tusi fa Britania is the gift of faith pe on a tato va ai tusa o le tau fi tonu tusa lo tamo faile ina ia tau fi fa tu mang le fa tu tangata tusa o ele ete o mai atu o ele gift le ete fa asoa ina ia fa pena fa tupu fa tu o le tangata o le gift le e tahu fo le gift le o le tangole na ia fa pena fa malosia le stangata ina ia fa pena tu maulo na fa tu melo va ai na le pule le sa o fe puiva il fe pule iva le sa o le tasi o le taofi tonu tu so o le ngā le tangata e fai o le tamu fai na ia fa taofi I le fa tua ia tonu me taofi ia tonu me ia fa sanga na ia o ia fa sanga na ia tonu fa sanga o le fa sanga le ifia na I le tua o le mane foi la o le gift le pe na tato va ai o le Afele upu Britania, it's a gift of faith. You are inspiring others to become faithful in that, but to build their faith. Build tato va ai, build no tato va vai I Meaalofa wa mai na mai le tu Meaalofa na ia fapia da tato lui tawinai le ekalesia to inspire the church, to inspire people around us. O le gift le a mai mo tato o le gift na o mai na ia fa pena fai tato so soani le la te ya amen Maria fa so malo Malo pi ele pe ole fa sa mo ina ye na ito ina fo ese le lo loto le winga le taofi tonu ele opua fa Britania be home fauta be home pole ale sau io taofi tonu no minga I was so much taofi fu me si taofi amen tonu that's right olo fa tua ole winga o fa tua ia la fa mai ia e pelo sfulta si mo al fa tua ia o lo fa lango le me wa e fa mo ia pe ole ku ia Vaiouga al fa tua o le la te fa lango yes malea male mauti noa o mea e le iwa ia amen o tatou fatotua le fa mai ia le atua a le se tatou fatotua o isole ma le fia ai o le fatotua I lalo le vai no Meaalofa o le fatotua la po le tau fitonu e lalo o le mea ka o le gift of power awesome
kusa o le working gift ia po Meaalofa o le mana. Le Meaalofa o le mana mai le nganga Paia. E o le Meaalofa la le e ngā yoi. That's right. E le moi e ngā yoi po le Meaalofa ngalue i el whātuatua. E wha mei e Iakopo, sei whaalia mai ala alo whātuatua. E whaali mai a ngā luenga. E alanga e au auna ma e tūmau i le atua ma lona Malo. Ono lo whātuatua ma lo whātuatua. E ngā yoi la, la ngā aliaina tātou ngā luenga. Ona mate leo lea. Mate leo le whātuatua. Ai o se, ai tupu lo whātuatua. Ono o mātou tau longo atu. E ala i le upo le atua. Longo minga e le tupu. That's right. E tupu la le whātuatua. Longo minga. O lai mingo i whātuatua. Whapelanga mai. O le Meaalofa is a gift of power. E iei le mana. E whaatino oi le whātuatua. E ngā ioi le whātuatua. That's right. Peila o na mawai o le Roma e whawhe pa suma fitu. That's right. Ia kopo mua fe upe lima e o le balu. Ma te o sful fitu. Fe upe lua sfulu. Ma te o lufu tasi fe upe lufu lua. Ma reko iwa fe upe lufu tō. Ma reko su tasi lufu lua e lufu wha. Ma le e pelu le su tasi fe upe ono. Ma suma lua fe upe tō. Mua e o le tō. Ngai te tala mai. O le Meaalofa a le anganga Paia. O le Meaalofa ngā ioi. Yes. Working gift. Inga ia. Ia ola soifua oe. Ola mātou. A mele o se Meaalofa ia. E tā pena ai. Yes, right. Tātou te le oa. Au noa oe mal whātuatua. Au noa au mal whātuatua. O le talitonunga nena. E te tō mauai i le atua malona Malo. Wellington. Malo, alole. Ia lele. Amen. Manai era le faso me ulale ai romanize is full sufitu e tupu le fatu tu e tau longo e mai na tau longo le tau longo upo le tu tau ia o le upo le tu e tupu le fatu tu me ala na tau le fa mai era tau le o le lutu a wa e te fa longo ai fa mai tupu le fatu tu i le tau longo o le mele tau le o fa no le tu Nena ia fa pena fa longo le upo le tu. Hallelujah. E se foi mano io se ai na e tangata fa mo le ai no fa tu. Ai vai me. Vai ia fa tu lo tu. Ela ma no se ka. Ola ye le ma no fa le toni ate. Pe foi fa malanga foi fa malanga Yesu mo no so. Kangi e kupeke so le a faia o mana o mai choro ia le sa fati a pecha sa te no ua ai o la no tu o se fato tu o foi na fakia foi na malanga se kangi si vai Yesu e ia na changa moyo ni ua la mato fano na tala Yesu no mo mo fai o tou tangata le ai se fato tu amen Taua i o le iei o si tangata whātuatua, o tangata lo iei le Meaalofa le tono le aina. E moni e whātuatua tangata keu sana uma, a iei lava le tangata ua whaoloina i le atua, i lona tali tonu ma lona whātuatua ma o lana lea Meaalofa mai le atua, o le tai o tangata i le atua, ma ia mausa lilo latou whātuatua, e le aise mea e whaingata i le atua. Wa nā o le atua fo ina whaia langi ma le lalo langi. O ia lava o le foafoaga o mea o malava ato ai ma Yesu Keriso lo nalo to tasi malenga Paia. O le singa luenga ale o lo ia le Meaalofa le o le puipuia le o le fatuatua o le fatuatuanga o le tangata fatuatua. Ile tua mai ate ina to o e tau mo fai e fasi se mai le au fatuatua ilo lato tatunga. O le si le ngā luenga tangata whātuatua. Le si ana le ngā luenga whai. Na te talatala noa, i whawhea tala noa mai ai, lona talitonunga. Mausa lilo whātuatua i le tua. Mauwaa o ia. Aisa, o la iai, o lawa malmalama i le meta o le whātuatua i le tua.
Ia ole sinata to Meaalofa. Ia la tatu sa le tu Meaalofa lo Fano sunga Ulale. Ia ole Meaalofa e fa malolo mai. O stasi ua fa Meaalofa ina i le fa malolo ino mai. E le nganta i le tino. Ai fa pe fo i mai o le ngana. Wa ia o tatu longona. A tau lo le mai. Ngas kanga ka fo ko ko mo ngala. Ai le e ia fo ile stanga tole sa va di mai wa malos ya barti o kio mal akala akama ia ala mai ila. La mai ila ngana. Ia la tangata e malama le ia foi la fo wa au mai le tu tangata le e se fo ya wala fa malolonga e se fo ya wala fa malolonga wa tapina ina fatino ina ile fo i Meaalofa e le ngata ile tatalo le fa malolonga me momona fo momo e mo fai fo fa malolo le nganga mafatia i upu fa malosia tala no ya la fa upunga ma upu fa malos e ma fai foi fa malolo ina le nganga mafatia i upu fa malusia mai le fionga le tua e ma fai ai ona fa sa o loto ina le tangata i mafatianga ese o lo afia e ma fai foi ona awala mai le fa malolonga i le tangia o le malu le tua ma tua me vole le ngalo ko pete so vadi ku pe ke do ya kangia o le ka o le paolo longa o le tata o pete le mentu fa malolo i ko kero ka kamba se ma fai ona wala mai fa malolo i ata ngiol ma malu le tu the presence of God mai se tangata o lo yai le Meaalofa o fa malolo ino ma That's right. o wala se sena pe ono fa yetu e ka ka fa ma ka ko sa va ya le me la ta ma ye mana o mia la ta tu la mana o mia fo ta tu tangata o lo yai Meaalofa le e fa malolo ya te tanto ko me kala disco inga e le fo ma ko le lui ma manuele lui ma ye pe sa na fa so la sunga Fuimaono foi la sunga Ulale le fefi Foi, na sa paso. Amen. Yeah, o le gift o le offer fa malo longa. Pe ona e tala mai e Manai tala mai o le Meaalofa o le fa malo longa. Le ngate malo lo le tino, malo lo le nganga, toi malo lo le mafaufa. Manai ia e a tatu wa ai e to tira tangata vai te mele ua o le esu ele malo longa tino. To tele foi o le malo longa i le nganga a to tele tangata vai te mele o le tino an me lau esu e a pera tatu wa ai tonu tu spai umana fameta tu spai umana mai le tu le pule ya te tatu o le pule ni fen tatu fa nga yo inga i me ia a pera tatu wa e wo fa pena fa Meaalofa ina e alai e ngā ruenga lea e mo me fai wa healing ministries mo me fa pena ai tatu ma ai a tatu ilom tatu malama ilo malama la ma o le Meaalofa nei wa ya te au o se Meaalofa ta ua tele wa ai ati o le Meaalofa faina e pena tatu va ai ia Yesu o Yesu na fa malolo ina mai a tatu va vai la ngai Yesu na mo fa malolo mai fa to ala ngai la ia o la wala na to singa me tanga na mo va va ven ona talia ila ia a tatu va vai foi la fa mai la Yesu e silia tu me to te faia lo me sa o faia a tatu va vai le vai te me ia e tangata lei wo ye le Meaalofa o le toi fa tu mai wo filti o isi o na ye le cancer o le o fa Meaalofa ina tangata na o lo mo va ia fai foi na fa Meaalofa ina foi tatu o tatu va ia o va ai lava po le ale le Meaalofa mai le toi ya te tatu e o mea mal tangata o isi te lo ale le o le Meaalofa tu na mai le tua ya te oe you have a desire for it if you have a desire to heal the sick it's a little lea wa mai le tua o fa Meaalofa ina le tua tatu e wai ale le Meaalofa le pe on tatu va ai a tatu fai tau e tu si a to fa mai o swafa la vo Yesu e malolo it's the name of Jesus a tatu va ai foi o mana fa to la ruina mera mai it has been it has been destroyed fa me o le maliu Yesu ma tu Yesu na fa malolo nei I tatu ale saula le fili le sawai e fa tupu me le fili le mai tangata ina ia
to ilalo inai halo ilalo tua pe alo so lo ulo the gift of healing is oh man, it's an amazing gift. Ayate o pe o e lo ngai yate o le Meaalofa le o le Malo lo mai. I encourage you and I challenge you. Wo le te me whaanga yo yai lau Meaalofa lo to tele tangata lo mana mia a fai foi o lo e ma fau la pe pose mea e lea e te tauna o whaia ai lo na ia te oile ta zaya po le nau i tangata mamai man wo wha Meaalofa ina o e le tua i lea Meaalofa ia o so sai le Maro tai sunga. Kei noa ele o aluesia le winga tonu le upu le whaamalo loma. O le whaamalo loma. Peo no cha ua pe o leila lo gift of power po o se Meaalofa e whaamingoi e ngalue ina. Ia ai o lo o mai foi le warning ali tuspa ia e tusai foi ma Meaalofa. Ai fai o se inani o tātou whai e mawai se tau. That's right. Ai a whai e tusa ma le whinangalo le atua leanga o le Meaalofa mai le anganga Paia. O ia fwoi lai o minga le Meaalofa. That's right. Ai o le mea le whaafta e le atua. Le ale Meaalofa e batu e le atua ia toi. Wai e le fisili. Is it permit? O se me e te tū mau ia te oi po se me avesea. Al fina ngalonga o le atua e se le alofa o le atua ia tātou. Ai whaalawe lawe. E iei lona siu. E iei whaamasinonga tātou te whenga iei. Ma Meaalofa iwa mai a tātou. Langa e whaatusa whaamasinonga le atua. E tusa ma le tāleni. Po le Meaalofa o tua ia te oi. E nane ia batu la le whaamalo lo ngā. O le mai pe whaamalo. A vea po se Meaalofa ia mātou. Ai su e ia mātou tupi. O le fesili la, o le fina ngala tonu leo le atu. Ai longa. Leanga manatua e whaamasinoina I tātou I Meaalofa le wa mai. E whaamasinoina o e whaamasinoina mātou. Pe awhai o mātou maua I Meaalofa. O le whaamalo lo mai. Aia, ai su e se le ni e su e tupi e. Ai o se warning ma se lamtaina. A whai wa e maua le whaamalo lo. Carry on, ma te talo I le ngā Paia, ina ia whaamowi. Na ngā tasi leo o Meaalofa, o le sa I le tō tele. Mai se au tātou tangata Samoa. Sulu atu I lea, sulu atu I lea, o le fia malo lo. Sa ili lea vai fo, ia mātou o mai fo I Samoa ma se tasi o tama. O la le kula. Na mo meo fangu vai ia, mo meo medicine mai Samoa. Ai sea, lo sa ili fo Samoa. That's right. E te tonu e whātua pa mai ai e suke miso. Ai ai a se me te Mafiti ai. O le atu ia te ia, wala I nonsua. A whaifu e whaafonga mai ne fia au e Mafiti ai le ma. Le upua le atua o le upo le whaamalo lo. That's right. Ai, mwai, ta lia le fō mai o fō mai. O ia nai ala na whaamalo. O lo tali e ina o Iesu Keriso e whai mali I mawhao. O ia le nā o le whaamalo. E whaamalo a ia. Amen. E se tasi au tua whine sa ti ngā ale. So se mea sulu I lea fō mai, alu lea fō mai. A ina wa tautala mai Perry Smith ia Penny Hinn I le tasi ona lana crusade. A tala noa mai lo le whaamalo. E te longa hio le. Ai sea, ona o le whātua tua o le tangata le. I le whaanongo I le whaamalo. Amen. E toi lana mātou tala no atu ni fia. A whai o lo whātua tua. Whātua tua I le atua. E ele tina wa tōru suma le valu tau sanga. Sa ili fufo pia sulu. Aina halu ia Iesu Keriso. O ia o le whaamalo. That's right. Papena fuila tātou. Ai te talo o le Meaalofa lea. Lea fo o saule tia Apollo. That's right. Attack. Lenga fo inga vaku. Lea fo i ma fai fo I le tia Apollo. Ona fai whaamalo longa. E ma fai.
ai ia tātou te talo i le atua. Ia tātou ngā lulu e whātasi ma le nganga Paia e whai iai le whaamālolonga. Nanga o le tātou te mana umia. O te fia maua fwoi le Meaalofa le whaamālolonga. Ia e te talo i le li, ina ia tātou maua, ia ma ia whaapena ona wha. Ona ngalue ina e tusa male fina ngalo o le nganga Paia. Leanga e wha masino ina i tātou e tusa me Meaalofa ua fua ina mai tātou te ngalue ina. Ia le se wha pupo tusa i male tātou. Ai te maua i o e mare kua Fuimaono, so male malu, i o ane sulfave, pa so malua, mua ko nito lea le e tātou tusa pa i tau nei e fiafti. Praise the Lord. Alofa tai Alofa so ya. Taua tele tato na upa tato langa sa e fenga tatele tato ai tu tanga tala Mafiti. La fi mo le so ani ya la fa malolo. Ya la malo sintino. Ono tato fisili ya ile ai kai mi fisili ele mavo e mafanye lo fa koko o fa malolo tanga. Ola mi tato fanya. Tato malo talo ele fiongo pa ya le tu tato sa ili le tu. Amen. Pa wale o le wala e fa Meaalofa ina tanto Meaalofa le o sa ili mal fa mo lalo di mo le. Hallelujah. Ia le li. Meaalofa lona lima le la tanto sa vale ti ai. Fa ia va venga. O Meaalofa ua fa Meaalofa ina ai se tangata mai le tua. E ala le ile fatino ina oni va venga ile suwafa o Yesu Keriso. Malama le tu le ile suwafa o Yesu Keriso. Langa ele o fai le o matisen le ngi kari e ke vai ku le o fai bage kari ngi oka o makua pawa la ko mele fa ke le lope va fenga ya tato pe ya vai mai tsunga la be careful tato mal malama me ta o va venga ya e fai ya ile malus anga male mana o le swafo Yesu Keriso male malus anga o le nganga Paia e mafai ona ia fa pula tawaso fa sa vadi pili ta tala fa longo tanga ta longo no mali tele lava va venga e faia uma le malusianga o le swafo Yesu Keriso male malusianga mai le nganga pai mana e tatu launga ngalela le wadi fo ile ngo e kurike mo ai vai venga o bo Yesu ai o mo muri Yesu o ma Yesu ko ba ko kurike mo la nutu ya wo mai wo ole inga ia vile tu ai meu matato te faia man ia o fa la molinga foi ole fionga pa ia le tu ole faia va venga tas ya me au tu ia o sua foi Yesu Amen. ya sis ya am sis me a faia na te faia se va venga i sis ya manu sianga ta sa o ne fia fil man o sua foi Yesu Keriso ele se va venga langa na le tas ya me ta tala ai me ia le Meaalofa le na le sua foi Yesu Keriso ia la sunga Ulale mis foi la sunga Fuimaono Fuimaono le asa o fa popo. Hallelujah. Amen. Manai le pula fai va venga awa pe na tato ma mai o va venga tu po swafo Yesu. E i te mi te ai se me o le tupu ai mana mi se va venga pe na saunoa a fai te ro ta o le swafo Yesu. I se va venga e te lo ele o se me mai le tua e te lo foi ele o ele i se me o nga yo mai le tua ai tupu va venga pe na tato va ai e ala i le swafo Yesu Keriso pe on tato va ai o fa malo lo mai e tupu va venga o malo lo le mai o le swafo Yesu o le swafa la Yesu fa mai ele manna ele mana i le swafo Yesu e fa malo lo ai mai e tutuli te mo e tato va ai lai va venga e faia na fai ele tato e faia tangata po nisi foi o lo faia va venga e te va ai o le swafa la Yesu o lo fa ngai o ai o lo fa ngai o ai me fa pe nei ia me nei na taua foi la pe ona sa no o le swafa la Yesu e ngai o ai va venga a fa pe o se si la va swafa ia e te go ele se me mai le tua a te go wa mai le tua ia ti tato le nga o Meaalofa le o fo le fai va venga e ala le mai o le atu na lo pelo Yesu Keriso o le
o le moa e whai wawenga lea tātou te moli moli o mālai a Yesu Malo le Malo faso e tai o tusa le fa malolonga ma le fai vave. That's right. A o le tangata lena te maua me alofa. Oh man. Na te whaia vavenga. Ia o te loa o le Perry Smith le tangata muli muli le loa na ia whaia le vavenga o no si o na file. Ai pe o le tate fia maua fo ile me alofa. O le whaia o vavenga. Ai ono le tala Yesu ke riso tau te whaia mea uma ono lo suafa. That's right. Ia tātou whaia fo ile vavenga i le suafa o Yesu. Ai pe lan whai mai le e pelu le lua whai upoe. Whai upoe toru marifa. Pe sao wha pe whei tātou pe a whata mala i leo la tanga e matuate. Amen. Sa mua e wheta lai mai e leli. Ona wha maonia mai lea ia i tātou e i lātou sa wha longo i antia. Ua moli mau fo'i lea tua wha tasi mai i lātou i wha ai longa ma vāvenga i mea mamana ese fo'i. Ma mea alofa mai lea nganga paia e tusa malona lava fina ngano. Pea ono uta ua o mea alofa nei. O mea lofa le nganga paia. Pei laun fai mai eile e tustala e pe. Ia whaia e tusa ma le fina ngalo o le nganga paia. Amen. Amu ia foi se ta se o whanongonongo mai ni fia wa ia te ia le mea lofa le whai o vane. Ia whamu ia tele le atua. A le tātou ta upule ni e fia o le tā ua ia o le mea lofa le o le whai vane. Pe a maua e oe. Pe a maua e ma. E tātou, wa lavana. O le fina ngalo le o le atua i mea nei o mea lofa le nganga paia. E wha mao nia ai le upu o le atua. That's right. O le purpose lea, to confirm the word of God. E wha mao nia ia te oe, wha mao nia ia te imatou, wha mao nia le au wha fonga. E moni le a fionga a le atua. E ala fo ila le wha mao longa, ma le whaio wamenga. E ala i suafa o Yesu. That's right. Se pem tātou tā o ni tā. Bi ia lele. Ia le tua. Ia, pe o nei o tātou matu pala pala ia mai le tua. Whaungai nai tātou e uta tonu ia te ia. Ia, o le Meaalofa le la tātou 𝚟𝚑𝚎𝚘 o le perfecta. E le tasi foi, e le tasi o le perfecta. Perfecta. Ia tonu e malama uma tātou le upo perfecta. Ia o se ua whai mafafonga wheta lai o le atua. Na te whai lo mai le whina ngalo le atua. Mō tangata, ia e mese lana e kālesia. Amen. Ia i fui mea ta o perfectanga. Tu sa o mea lawa ngana mai ia le o tu wina ia i le atua le perfectanga ia te ia. Na te au mai ia whea. Na te momoli mai ia sāvali. Ia au mai mai me whea. O i o vanga le ta o perfecta. O ila touia. Ia ila touia ta o ave wheau. Ia po ila tou fo o fai ma fo fonga feta lai o le tua. That's right. Oh, so na fa o puia ilo sunga Fuimaono la so. Ia, au ngatasi o mata o tātou i le pula perfecta. Ia po nga renga fongi o le perfecta. Tu so tātou vava ai o le perfecta. I o lana ngā renga o le wha mawhana. O na te amai o puna i wha pena lui tau. E le ngata fo i le uplift ai le whana o le atua. E vava ai lai se a perfecta mai se tanga pe famous perfect anga se si tu tono le kale si te whanongo la mai. E perfecta mea tangata e ale i lupo le atua lui tau tangata i le ta pena. A wale le tua fio mea tātou matai. Ta ua fo na o le perfect anga. E ie pe o le tātou vava. E ie o le kale si o wha pena. Ma wale Meaalofa le o le perfect anga malo se vi inga pe se mea e po se te mi hoa file mu wale e te whaalonga sao perfect anga te whaalonga te foi perfect anga e o file leia perfect anga e sao le leia lo nganga e te tatalia foi le perfect anga e no le mea sao me le upo le tu
ele malo fa so yo lo tanto o mai le perfetta o perfettanga tu sei la lo vai no ta upune ile ta upu me alo fa le nganga pai e la lo la perfettanga i meta o le gift of inspiration ia po o le me alo fa a wala le musunga le nganga pai Langa ele fai fon perfetta mai tanga te yo na lava mana. Ai se musunga le nganga pa ia o ia feta lai ai. Ole awala na le perfettanga po ole gift of inspiration. Ole fa ngai nai lo si ufonga ia po lo leo. Yeah. Amen. So ia fa nga tonu lo leo mal perfettanga. Ele fa mai la o le supernatural o le ngangana e tala noa mai e pe tala. E te maua il mo konito e sputfa, fai upo e tolu le la tango e fai tau atu fai. A o le perfetta, a o le perfettani, e tau tala ia i tangata ina ia ma faa mafana fana ai, ma apoa poa iai, ma te tō ma iai. O mo wingo le ngā perfetta. O le wha mawhanawhana. Ia sao upu lei a mai. That's right. E tusa ma le musunga a le nganga paia. Le ngai lalo le gift of inspiration. Yes. O upu le la tautala mai ai ma perfetta mai ai. O se musunga mai le nganga paia. Ai le o na lama manatu. Amen. O le warning lama lapta inga le sau lapta inga. O le perfetta. Ia whaia tusa ma le musunga ale nganga paia. Langa o le Meaalofa le nganga paia. That's right. Aua loe te ita loe lesi tangata le profeta le whamaile atua le hai. E te wa tātou wha le tonu wai. Ia perfeta e tusa ma le musunga le nganga paia. Ina ia awana i whasala le nganga paia ia te oe le sa ui perfeta. Amen. Langa e paua i lunga ia te oe. Le whaare tonu pe a whai tātou te whaia e tusa mō tātou lava manatu, mō tātou la ngona, e le whaia e tusa, ma le Meaalofa a le nganga paia. O le mele o tau le ai tu tono le asapi, ia tia ua ia i lau mori mau. Ai wha tai sia tātou e kālesia, o lai ai perfect. E wha maa losi, e wha maa whanawhana, e wha e tō mai e fo, palo tele e tātou. Walata le toi fio mai o le ali. Lau le wha popo nesia. Ia ta tono le ua malama lea fo i vai. Tātou sabi vai atu vai ngale ta ua o le suenga o nganga. We are for discerning spirit. Suenga o nganga. E se fo i mana ia te leo vai ngale. O le Meaalofa lea mo se tasi na te sila fia ina lea nganga po se nganga o le ti Apollo po se nganga mai le tua. Anga e iei taimi fo i e sau tangata ia po tonu fo ta po inga va ia kua. Ese fo i lalo ta po inga nisi tangata. O le ale toa inga fe o le ale toa inga ye le famsino ina le ngalwenga le nganga pa yo famsino o lo ngalua i le tangata ma le tangata e famanu ina e se tangata ia po se tasi fo i le ua sautatala no mai te o ia fa mai le nganga o le tua ya mama alala ye tangata bo mal malama bo fa mal fa ina na te lo le ia bele e le o se nganga o le tua na tala no mai e le o se nganga o le tua na tala no mai no winga la o le Meaalofa le o le suenga nganga o le Meaalofa tangata na te loa le me moni mai le tua kuso ke mangkua ya fo ia ngai kala madia ta tu sa mo na vete nani Ia. isi ko inga fo ngalo su isianga me kwa lo fo i le fai pele wa pe aka u va nga le o fai pele sa ia pe la ko nga le pe e o nga i o pula ai le ia e dola pos fai pele mai la nga pos ka nga ka bo i mai nga fo ko ko inga su ela nga me tu lo fo siang ta mai po ava ngil fa fo be se o sa lo sunga fai pele se sa ia era ko mai po o lo le lo fa mo le po fe o ye lu lo le ka vi le me fai pele ale ai fa ko inga le o mai fa pe o lau tamai wa o lo alu e fana ia fa musu ko inga fa mai fa maru lo aku le sunga le fai pele
o la wa o le po asi vai le le o ngala wa vai mo le ya kama ti sai e mal mala le o ka ko ke sulu le ngi o mi fe o ka nga ka fai pe e fa pe a ta u do kamanga yo kama fai ngal wenga nga ki apol kama fai ngal wenga nga ki apol ka ko wo sa ili le nga o le tua po fe sa o le nga me mai le tua tanga o tele na sulu ata to i le tino nei pa pe se la nga o le ya si mau ke o ya na le ai o la si la fa fonga pa te tali mai le tua e o ngala tanga na te e ya le 𝚘𝚘 le o le nga sa i li o nga ya o ya na ta to te tal no ya tatou te matatou whaalongolongo i le atua. Tau mai tangata nā le mea sa o mai le. Ia, lau sunga fui o le asau. Sa i diri e nefia fipo. Amen. Manai le su e nganga. Tira e tau noa o le alofa nera su e nganga. E te iro le lea tangata o le tala no mai e ala. E pe o le tala no mai o lo i le nganga Paia. E te iro foi tangata e tala no mai. E lo ia te ia le nganga Paia. E te iro foi tangata le tala no mai o le tala no mai a irona ia mawhawha. O le ona ia la ngona. E te iro le lea tangata mera le mana ia i le mea nofo leo su e nganga. Awa e te mi peo i tātou. E tala no mai alis tangata e sea e te vai atua e sea le to inga tala no le tala nguma ia e whengo fia whainana e pikia o tangata o le keusian pele ai o tangata o iai le nganga pele ai o so e moa nganga ia mana ia te lea awa tātou tilo le le ia tua inga approach le tangata ia pe approach ai fo i le situation le tātou te iai e ale i le mea rofone o so e moa nganga e sau le tangata e ilo le leia o ilo ato inga o leia e tangata le ona mea rofa o le approach ai a sau foi la tangata o le tala no mai ala i le nganga o le tua e te whaanonga tu foi la ia to o palingi le leia e so e foi la e i temi e tangata te whaanonga tua ia o le tala ngō mea i o la tau la ngona e me o le fia e oso mai no la ia e tatu i tangata wale te whaia ke le fia ia e ke whaia rora ia le mere o le suenga o le anganga tangaka le pe sa o le winga le o isi temi tatu te wawai o ka kou wala ngonga le kau ke whaia ia o wala ngonga mai le anganga e se le mea le li la le whaia ai le lo o ka kou la wala ngonga a mere ta wai o le ia o le mere o le o le alofo le suenga nga wa e mai le tu e mai le tua ia te oi le tangata ma le tua inga e te approach ai le tangata na e o fasol na Malo le fasol. Ele tu sai me foi fasol ne fia pilo tanto o mai le da lo fale o suenga wanga. Ia pe no uta ua e vai nai ia mo Meaalofa. O le suenga o nganga i lalo le vaenga le o Meaalofa whalinga. Gift of Revelation. O so le Meaalofa i lo mawhauwha. Le te mawai le upo le poto, upo le mana malama. Ma le suenga la o nganga. O le Meaalofa lea. Mina o Yesu ke wiso na ia mawaina. Le te mawai i le afoia. I le mātai o le iwa whai upo e wha. Pamai, ua sila fia e Yesu o lātou mana tunatu. Ona whapea atu lea o ia seale mea o outou mana tunatu. Lea ngai o outou lotu. O le fina ngalo le atua, o te le lole mea lai le loto lesi. E o foi loto lua o le klausi a tiau, lau pele. Ai le mo foi no o lole mea lai lona mafufau. Ai afa Meaalofa ina o e le nganga Paia i le Meaalofa le o suenga e te malama le leia iala le Meaalofa le ale nganga Paia e ave sostanga te 𝚟𝚒𝚎𝚑𝚝 e se le mana ia o le ale tau mawhai mai e te iloa fo i tangata i lana tala noa mai na iloa lea po se tangata whaolaina po se tangata lei whaolaina po ngi mea whaki a polo ia po mea whale nganga. Pe a e maua le Meaalofa le nei o le suenga wa nganga. Amen.
le anga o le Meaalofa I lo mafofau e ke mau ai o te Meaalofa I lo mafofau e te readinga ai ia le ma e mau ai nganga o te Apollo fa mai o le supernatural faalinga e te malama ai le malo o nganga e ilo ai I lātou ma o lātou fuafuanga ma e whaitau ai o lātou mafofau vai le mangai I o le Meaalofa That's right. Pea e tali ia Iesu ke risa whai mane e mawhaolo. Na e tali tonu lea mai bala au lea nganga Paia. A whai te bala au lea nganga Paia tali tonu fo e wha Meaalofa ina oe. E au wala I le Meaalofa lea. E te maua ina I le mātai o e whawhai upe. O I mātai o e iwa whai upe whale na upe taua. O le Lukas fultonu whai upe suma le ono. O le Ioane e lua whai upe lufu lima. O le ngā luenga su tolu whai upe iwa e o le se fulu. Ngā luenga su ono whai upe suma le ono. Mua ti mo te o whawhai mua e o le wha. Ma le mua le Ioane e whawhai upe mua e o le ono. Amen. Tātou te iloa ia tātou tofo fo I a nganga. Pe tātou te su e I a nganga. Amen. Le ngai tele a nganga. That's right. Ele tasi se a nganga. O lo nganga, o le nganga Paia, ma le nganga o le tia Apollo. That's right. Ai a tātou tofo. Po fea le nganga. Le anga tātou te iloa le nganga mai le atua. Le tangata fo ile wana na te talitonu o Iesu ke riso. Yes. Na afi o mai le tino o I o le alo o le atua. A sau tala inga. Mai tele fo I tala inga. Ai e tofo mai tango su e talitonunga. E te longo fia talitonunga mo. Amen. O le tangata na te talitonu whātua o Iesu ke riso o I o le alo o le atua. Na maliu, Yes. tānu nia, ma toi soifua mai e mangalo ai tangata salamo wangasa. O I tangata anga sala o salamo. Praise O God. ia te. Amen. I ele tua nifia. Faso nifia. Te mana ia le fa so te tasi si vanga le te tala vanga le fa malama le e tu langa vanga le. Ma to fo te mi fa ko Yesu ya I lo na so. Wala ka mai kai. Na ta mate me tu ina to ya o li mo tangata la ko ke pule ya te un fa so ti ya te. Ai o so mai ka malo pe ke no fa Yesu ele o nga. Ela la fa ya tu me mo mo le fa mai no vanga le il meta o le lo o le nganga ti apol. La ta de Yesu. Fa me Yesu Satan an yo tu. Vanga mo mo na le nganga ti apol. Vanga no no o le pe te ruale. Na kadi fo ya Yesu ngo fa me Yesu. Le asa ko fa longo le ya vanga la o le asa la to ta u ya te. Fa mai te pe te o le Yesu ke wiso o le alo le tu so fu. La le tali Yesu no fa ye. Ele o o le tu na le batu ya te o ele. That's right. Amen. Mal lama le si le fia le Yesu le se sengo to le. The same petu. Ale o mai ya nganga ye lua. Pe ya ona fa mai le fa manga fa sunga ya Ulale mes fo sunga ya Fuimaono. Tele nganga ye fewa. Ai ya tato mal lama le. O se me moni o se nganga mai le tu. O le nganga o le tu o mai. Ya vi le tato sa vali atu. Ile vai ngalo bali. Nganga is le to mauto malo vai ngale. Ya tato o lo le tato Meaalofa mulmuli. Ya pe na tato ta pune fia ngana is o se fa manu yanga le o tu ina le tangata e fa malo sia le tangata ma fa ma fa na le kalisia. Tu sa ma fita fa fita o so fo ma fa le nganga. Ai o lo o awala mai ngana is tau tala ngana is. Mai le si upu fa fa ngofi. O ngana is o le ngana le ale ngana Paia. O le si le upu fa matala ina fo I le ngana is. O le ngana fa mai o le ngana ile mal mai stas. Le ngana le na mua pa u lunga o le wali ia le sa fa tali le fio mai o le ngana Paia. Fa mai ga ku fa fo le wali fa pe sole o kana kala ka yuka. Ile kana ka ya ka kala mai ile ngana tato. Le o pafulia mai e si tu o tangata ye tu fa. Olea, le me tupu. Mo tau tala tangata ngana ile mal malama. Le me la ye. E ta tau fo la no ye se tangata fa mal malama.
O le vainga mulmuli na o foi ne pata to o ti o le temine o le tau tu te ina ngana ese o le ale ngana ese o le ngana le ale ngana pai na te o mai ia o ne fata tali le ia por ale winga wala nga a olo mai le ngana ese mo kwai le do ai te tau na yesi tasi pe atala polo e tau na yesi na te fa ba mai na ia ma na le kalisia ia o lo suma foi la so Amen. sai li ia Ia pe na tatou ma ai ngana ese ia e le ngana e le ngana mai tatou tala ngana ese e le ngana fa pe ona lui tau e alo e tangata e vele ngana lui tau e ka le sia o le ngana ese fa pe na lui tau e ka le sia e vele ngana e te tau tala ia o e lui tau ina ia o ia ai pe ona tatou ma ai tau ko le tau tala ngana ese awa ele ngata e whamai o i tātou te loa o lo ngai oi le nganga ai e loa foi tātou i lom tātou mana Amerika ele na o tātou tau tale ngana ese a e vai foi la ni ti apolo manolo na ia ngai oi e ai foi na ia ngana ai pe tātou ma e tau a tele le tātou a whape tātou te mafuta ma le nganga Paia te va ai e te vivi te tala no atua e te ia uli liu longa ngana e te le loa la po le alme ngau e tau tala ai te loa usa fa mai o le ngana o angelua tu sanga o e tau tala o e le se mala malama a wana o le tu e malama le ngana ngau e fanga nei nei oi e le ngata foi le pe tatu va o le ngana e fa pena lu tau i le kalesia e te mite ia u ngana mai tanga te le ngana e sia ona tatu fa te tali la e pe e sauno mai e pole a se fa liwina a pe se na te fa liwina ai o te loa ia bolo mama manga e ale le ngana es alo tai fa so ni fiafi ia pe ia no uta ole ngana ese ila lo le gifts of inspiration ia e fa nga io tanto si ufonga mo tanto leo ole Meaalofa le ngana ese ia na fona fa mtala ina tu pe na fa so atu usa ona nei fiafi ole tautala fa le supernatural le isi ngana ele iloa ele tangata pe te le iloa a te ua tautala a te ila na ta ua fa malama foi ele auso ni fiafi e te whaitau i o ele isa i e lufu le banu whai pesu ma le tasi ma le mare kos Fuimaono whai pesu fitu o ngā luenga i lua whai upe whā i o ngā luenga i sifuru whai upe whā o le whā banu ngā luenga i sifuru iwa whai mua o le fitu mua konito e sifuru lua pe o le tātou tu whaitau ia o le mua konito e lufu le banu whai pe tolu tasi sifuru tolu e o le mua o le tolu sufa pe lua lua ma lufu ono e tolsu ma lua ngana le ma taulia foto a mention mai e paulo le kalesia le a pio le kalesia faleanga mele o kolinito o kolinito le nga mai ai wa tautala ia e isi ngana isi awole mafai na fa matala ia lela o kau pai mumi ai male kalesia lela fa mai paulo ma kaulia ia le tu la fono ngana ese tasi lua to awangi fa lo wingala ele o se me mai le tu a me malitia polo ia fa mala maina le ngana ese e fa tai foi wa tasi foi le Meaalofa o sia fo tonu kalesia mai sia tel tonunga al pentecosto la ngol tel tonunga fa pentecosto e tel tonu il ngana ese tel tonu perfstanga isi tel tonunga ile tel tonu ai male mala mai ai fa italian la ai o mai ele upo le tua e ai lona taua i tonu le kalesia ele ngata mafuanga le tautala ngana ese e tau na fa matalaina ina ia fa fanai le kalesia ai afaia o lau Meaalofa o lo tautala ngana ese ia wona o le ba oi male atua ai tasi le ngana e matua fefel ti apolo o le ngana ese
o lau fo tuanga tau fai pero e talo ngana ese e tala noa i le atua tala noa ngana ese la ngai le mana mai tia apolo i tete mu ai tia apolo masola o le tasi le tato au penga li taimi nei o le tau fai e tau tale ngana ese for your sake ina ia awane manu malo tia apolo pe a fai le te fight a misiana le worship male taimi le fai ele sa linga talo e te fa au penga ina i oe ai so like tia apolo ya ngai le mana mai tia apolo na o le tangata o le tua ma le tua e mana mai la e tau fai te mo le fo ma tau te mo e vi i hande e sia e tō mau ai tangata fa tu i e tua ma losi ai a wai ni mana malama tia apolo i tatou mingoi po tatou mele bala a wai le tu danga ma tatou bala o le tu halu fo le tia apolo ave tatou e a tatou tala ngana ese mai talo ngana ese na le lolo tia apolo pole ana me ave luma du mole tu io se fa popo tu le tu sai mer tatou ta pule tia amen io tatou o mai tatou Meaalofa mulmuli o le whaamatālanga o ngana a le se tasi e whaamataraina le ngana ese ia e whaafela o na malama le kalisi ala na polo o le Meaalofa lea mo se tasi e malama i le ngana ese ma ia whaamataraina ina ia malama le kalisi ma i latou uma o lo whalongolongo iai pe o le whaamataraina na o ngana ese o nei a Meaalofa uma pe ona e whaafonga mai e le tupu fua e le pe foi ka fau ka ko mai whaari liu ngana ese le tatu te sa ili le tua amen na ma fa ina tatu iloa ina o mai e le tua le iloa mal mai ati tatu te whaari liu ina ai ngana ne wa e a tau ngana ese o tunu ese ia la whalongolongo i tatou ngana o i lela a ngana mai e tangata ne no mo vinga ele sika ngaka ko kasi whainga o whaamamamanga pau wale tangata whainga o whaamamamanga o le nganga pai amen e au mai le nganga pai ia le malama tangata lea iai le Meaalofa na te whaamalama ina le kalisia ina ia malama le kalisia ma peo la paulo fa mai a whai ele se tasi whaamalama ina ia whaafela ngai loa le kalisia me le mga o ile tua ya sa na fa so lo sunga Fuimaono prasa o haleluya di ele me tatu o le tole o whamatalango nganga Manai a wai te mie te ia o tautala mai listanga te ilo lavanga ngana o le pālangi au tautala me o le ngana e sa mua mai le ngana lai sau iei le tala no mai o tu sa tala no mai le ngana o le whamatalanga nga ia te oe ngau e keilo le lei ari mea lawa tupu o ma le ngana lau tala no mai e wha sa mua mai ai le iloa o le ngana e se lau tala no mai pālangi tau whilo la iau mea ia o ai lea la whamatala o tu ina mai le tu e te oe o lunga ngana lawa e ngana iloa ai Manai o le Meaalofa lea o le whaamatala ngā wai te mi ua ngangana o perfecta mai tangata a o levanga tu mai le tua ia te oe le whamatalanga o le perfecta ngai te le whi aulua au mai o isi te mi eri perfecta mai le eri i tautana mai le ngana a o levana tu e le tua ia te oe le whaali liwina pa wala le mea te whaalongolongo ai o le ngangana mai loa o le sau le ngana ese ka mai lo le tua ia o lea e whaamatala loa e temi e isi tangata o iloa e isi foi temi o sau e whaamatala o sau le ngana ese a o ia te oe na ia te oe whaamatala ngana ese o e na nā o te oe o ia te oe le māwa te le mana o na ia a te vea tu e anu ngā ke miu e ke le sa o loko o levanga mai le tu ia te oe le me te tala noe e makua e ke whaanoa kui te tonga o pe bumu se me te tonga ia e ira te me ke ia ngia e ke leo manga o te kaukala a o ke ia mo sau i whafua le upua
o le mana ngā o le atu, o le mana o le atu e le ia whaunga le mea ngai atu o le mana ia o le Meaalofa le nei aua e whaamalosia matua whaamalosia e rawa le ekalesia e le ngata o le ekalesia pa oeo o lo whaalongolongo o wo e te me te tana mai tana te ngana e se ai ate o le Meaalofa leo o le whaamatala ina mea te whai atu e te whaamatala atu aua o ngā ioile nganga o le atua o ngā ioile nganga o le te whai atu malingi loi matua tangata wa ofi tonu wa tonu le mero tau ele upua ia o fa sona malo fa so pe yo le fam talango ngana ia pe o le siona nguinga o le perfetane eleva mai paulo o te mana o yo tau tala ngana ese ai siliai o no to perfetane o le ano no winga ina ia fa mafan fana ile kalesia yes 𝚜𝚑𝚙𝚎𝚘 le kalesia ile ngana mataulia o is a inspiration o le Meaalofa po le musunga le nganga Paia lewa mai ate o e mawhai ai ona e whaamtalaina le ngana amen so it's a gift for you ai whaongai nailo si fonga malo leo ia vai le Manai e whaongai nai e whaamatalaina ile ngana a tato ua ia Paulo kusia kolito ia ngai au ili mamai ai e Paulo le winga ma le tāua o le Meaalofa e maua e le tangata talitonu wana whātua ia Yesu ke wiso e whai mali i ma whao a whainai te maua lea Meaalofa mi ia lele ai whaamu pele la mepa aua ni mate la mepa o le tautale ngana ese ma le perfetane ina ia ele ngata i lo o tangata o nei le atu a tonu le maftang o lo e ngalua e ni vai tau o le soifuanga ia vi ia les fa po tu sai mo tanto tau ni fia ma lo fa so le fam talanga ngana e se lo na taua fu tatu lo langa o ngana ia ngana le wa ngelu ia po ngana fu ia ngana pa ia man tua fo to teleo o tato wai fo ye o man malamba tino nei fa mam mai no ngana fa fo ma ia wa atu nei le silo matua ma siana fa longo ile po le ma yo le long tu ia nga vatu lo le tangata fa li upu vatu e na te fa li wina ia le ia ai o le fa na ula lo matua le u mal fenga ngui ma le ngi sia tam la fa mai ia le la fa li wasi matu fa li upu le famtalanga ya fa mai na te le te fa na o lo matua le tatia mai matu mo te lo le fa ngisi ma fa malama halu lo le famtalanga fo ma mo fa nga nei la fo ma ia upu fa fo ma upu fa fo ma ye le mal malama ye le to te lo ta to le ngisi wa lu la ta la fa fo ma fa tu fo ma ya fa mal malama lo matu fa mai lo matala liste ni fa mo bolia si toi fa nga e ko fa liu fa nga e to fa liu langa ole Meaalofa la va ya fa la o na ye te o Meaalofa e te man la le ya mele ya that's right ai fo sia ro me ka mo fa ya lo ngo vinga ya mo fa le malo si fa tino o mele ta fo nta to fa tete ya ka ke le ka alo fa nga ino Meaalofa o le tala tu Paia wa tofu sia i tatou tofu tangata male faiva o tofu ai tatou amen fam talanga na tu Paia lona winga awa nge sopo fuales a faia ke lo ile ya ke ole me awa ke faia ya ala la na e faia na ti ngana e lo te lo manlama e te le o fa alo ya ngang Paia o te le o fa alo fo ile ngang Paia ai sa o fo sia me le o mai le ngang Paia ya cha mana i fo ia o le taulangi ngō nei whamatalanga uma le momoli mai ngō Meaalofa whai mai e ngā lua whatasi Meaalofa that's right e le fete na e le fe ai na yes nai au mai e le whatu sa Paulo i le tutino e le mawhai ona whai mai le lima i le vai e le iso wao ngā i tia e le whai mai le mata taringa e le te leo ngā i tino o mea umana aisa langa kofu le tutino malona o ngana tu ino mai ye le tu e fa pena malawa la fa nga ino Meaalofa e tofu le Meaalofa
malona whaongaina, malona o ngā, i le atina ina, ma le wha mausali ina o le ola whatotua, o e tali tonu i le tua. Ia peo tatou whiauna le fia. O ngā ruenga lava ia le nganga pa ia. O le ngā ruenga whesoa soani ia te tatou. Wha au upenga i tatou. Wha mausali ina i tatou. Amen. Tatou te loa no whaia le whina ngalo. Me sili mtaua i tatou i loa le al whina ngalo le tua. Me sili na nam taua. Peo na po pai paulo le leo ngai whaia ile ngana se spea whai kuke le mamla. Ta ua te lelo tatou i loa o le whina ngalo le tua mo tatou. Amen. Na we whaafonga me ne whiawhi le. Pa ia i lato umo mo le avanoa e whaafonga me iei. Whaaftai tele le whaavanoa ina lo tei. A oina manatu. Po lau whaafonga le ona Yesu whi au mo. A whai o nai te loa. Levo na tau mia oi ma ngase o ti. Le ua e whaalongolongo ne whiawhi. A wala whaamalolonga e le ngata o le tatalo. O le whaalongolongo i whaamalu si au. E whaasa o loto i nai tato. Amen. A o le kio nei me uma. O le suafa o Yesu Kristo i e whaamalo. Amen. O Meaalofa uma e reise Meaalofa e le tau. Ua wha Meaalofa ina i tatou o e whatotua. Ina i o tatou loa. Ona tatou whaia le whina ngalo le tu. Ia, o le tatou savali la ne whiawhi lau sunga ulale me spoi le sunga Fuimaono. E isi whaopopo ia tatou savali. Pale tu le whaimino le tatou maftanga. Le ai pauasi whaoponga o le Meaalofa nei o Meaalofa le nganga pa ia na mai ai tātou o tangata 𝚟𝚑𝚘𝚎. Yes. Hallelujah. Ngai le mala mai tangata na 𝚟𝚑𝚍𝚎 Yesu Keriso e whai mali i whaola. Ai o se lu i tau ma stoi whaamanatu o stoi whawhangu. O Meaalofa nei mo oe mo a e whaamao ni ai le upo le atua. Yes. Na sau ai li Yesu Keriso e maliu mo oe mo a ina ia whaaula ina tātou wanganga, tātou te sau atua i leo lai whaavau pia o na tā ua. A ua u whapia lava o nalo whamaile atua i laulangi, ina ia fo ina mailo nalo. Ina ia awane i whanau se tasi e whantuatua, o oe o le tangata whantuatua, awane o tātou whanau. Ia tātou maua leo lai whaavau. E vea i Meaalofa le anganga pa ia e toi whangu wailo o langa. Tau tua me lo langa 𝚘𝚘𝚎𝚘𝚎 o lata toi fio mai o le ali. Ia le sina whaopopo, ia le toa le fias. Fui, e so. Manai whaasome. Malo whaaftai, ia. E le loa le tātou savali ne fias. Te tono o e whaafonga. Le ase whea au tā ua wa tuwe lo whina ngalo ma lau whanau long. Whaiwhia te sirafia te le Italia Yesu Keriso e vea mali i whaola i lo soi fua. Au e whanau longo mai ne whiawhi. Amen. O mata e leo longo whiawhi me. Tu te whiawhia e whail te tano. Whail te tano o whaal tanga mo oile ne whiawhi. Ia ai e te whate tae mai upon le te tano. Hallelujah. O lau lea tau tinonga i lumo le atua. Te tala ina atua i luloto. Amen. E whaafio ai Yesu Keriso i te tonu ia te o. Hallelujah. Ia o le amato whaia se talo le whiawhi. Ia o le ai whate tae mai ai pa whaia te whiatalia le whaotanga le whiawhi. La tatu tala. Yesu Keriso e le rio leona. Yesu Keriso Soe le rio O leona. matou whalongo i le ne whiawhi. Mātou whalongo i nei. O matou lo i tauina i matou le ia i lau. Matou lo tauina i matou. Whaafitai lo manatu mai lo matou tamai. Whaafitai lo manatu mai lo matou tamai. Le ne whiawhi o te tatala i nātu ai lo nei loto mo oi. Le nei whiawhi o te tala i nā toi loto i mo oi. Yesu Keriso Yesu Keriso e. Ina ia fio i te tonu i anta. Ina ia fio tonu i anta. Ma e fio tu maua. Ma ia fio tu maua. E vea i oe ma ua li i ma u whao. Vea i oe ma ua li i ma u whao. Se i o i aso i te fio mai. Se i o i aso i te fio mai. Whaafetai Yesu Keriso. Whaafetai Yesu Keriso. Wa ua owi loa. Wa ua owi loa. Na e maliu. Na e maliu. Na malingi lo toto. Na malingi lo toto. Te whaamangalo i nā ia uli tangata angsa. Whaamangalo i nā ia uli tangata angsa. Ona o lo suafa Yesu.
Ono lo suafa Yesu. Amen. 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 Praise the Lord. Ole. Pia na fa fonga ne fiafi tupu fa tutua le talo long. Hallelujah. Yes. Na wo umon a fa na sa e tadia le talo fa tanga. Ya ma te toi fa malosi ya te oi. Amen. Au te no fo I le met wai sa ya. That's right. Mai o tangata o talia Yesu Keriso o tangata fo. Ma vai me tuai au fa fo wina me uma. O taimi sa vali ai ta ua ai po le ase falisa o lata tane o ina ile fionga pa ia le tua. Fa ma wala lo tano to tatou te o na ile tua. Amen. Fa o ngā so toi lo tatou o tatou te o na ia Yesu Keriso. Na o umona e talia. E vea mali infa o. Amen. O lato uma o entalia Yesu fa tuatua lo na suafa. Na ia ofo ina te o le manuia. O le manuia fa mai e ta ua I lato o fa na o le tua. O lewa I te tonu le aingo le tua. O elena e whaia talo le fia. O lewa I te tonu le aingo le tua. Ia whamanu ia tele le tua mo tau. Al nei lai tu la. Ia le atu inatu le sunga ia ulale. Na te whaia talo whamanu ia I se tasi ua talia le whaotanga. Ia mai se ia mawhai ua I fo I tako mawhtanga le fia. Amen. Mātou whafteitele nganga po ia I lo mafuta mai le fia. Hallelujah. Mātou whasoa I la upu le li ie. Fastai. Nganga po ia e molio o ai fina ngalo maloto la whana. Amen. I lātou o whana ngolongo le fiaf. Ni si po teimi e maua I lātou le atua. Ia lau wha unga. I oa male mana lau upu le li ie. Mātou wala au le wana talia ina o Yesu Keriso e whai mali I ma whaola. Wai foi se tasi na whalongolongo ni e whaia le stalo o malepe le lua whengai. Mātou stalo le ali e au whaamian, I lau whaamalolonga. Hallelujah. Ngā muli tai o e nganga pa I e so soani I lona ulanga au auna mo o e malona ulanga whaatelitali mo o e tama. Mātou wala au le ali e umana mātou ngā wenga. Ia tu ina atu lau mana ngā wenga mana lilo ngā pa ia e te wha lau te leina lau upu I lau whanau le li I e nea fiat whamnia mai oe ia te mātou whamnia fo I lo watu no I le atua ia iai lau whamalolonga ia iai o manuia le an mātou talo tamai wala ia te oe Yesu Keriso no mātou li il mātou na whaola Mafutanga whai pea mo oe ngang pa ia nei se o atu le whaamau e whaamau lau. Amen e amen. Ia, whamanu ia tele le tua I tātou tino le fiafu. Hallelujah. Se lau whafonga ia ona suafo Yesu. So fua ia manuia. God bless.